Hmm. Oke. Hari ini gue makan ini dia. Nasi goreng. Nih katanya recommended. Recommended untuk nasi gorengnya juga. Ini sih gue tambahin kecap asin karena gue suka dingin. Suka dingin, suka asin. Dan sambelnya. Oh. Hmm. Oke, ini salah satu yang recommended di Kue Tiao Aho. Nah, oke guys, gua makan dulu. Ini udah kelewatan waktu makan siang, tapi eh, nggak apa-apa. Kita tetap makan. Oke, oke guys, kita makan dulu. Gue cobainnya ini adalah kue nasi goreng ayam campur seafood. Cobain ya. Wah, gila wangi banget. Wangi nasi gorengnya. Wah ini dibilangnya recommended, tapi ini bener banget nih. Enak banget, enak, wangi. Ini ada udangnya. Udangnya. Cobain ya. Udangnya itu dagingnya manis. Berarti fresh. Enak nih. Oh iya. Ini gua belinya di Kue Tiao Aho 28 yang di Aeon BSD. Tambah acaranya enak. Mantap, mantap. Jadi nasi gorengnya itu wangi. Bawang putih juga kerasa. Ini ada baksonya. Tadi gue pakein sambal kan. Sambalnya itu nyelekit. Terus dan yang gue suka ini piringnya dialasin daun pisang kayak nasi padang. Nah kalau nasi padang dialasin pakai daun pisang piringnya itu enak banget. Minggu lalu gue nyobain kue teo siramnya. Itu juga jos, asik banget. Sedap.
Udangnya enak manis. Udah mau habis. Ini penghabisan. Ini asli enak banget nih. Kalau kemarin gue direkomendasiin temen, sekarang gue rekomendasiin teman-teman gue. Kalau ke Aenon makan nasi goreng, nyari nasi goreng atau kue tiaw, makan di kue tiaw Aho 28 di atas. Enak. Habis deh. Habis. Oke guys, enak banget. Terima kasih udah nonton. Cus.